Kurwe kaunti ya Nyamira kurwa sekta ya mafuta asa barundi bechigali amona boda kurwa kaunti yu beso kirina kwemurungania anene igoro yo komento kwa magoli ya mafuta guchakira abo igoro ubutuko barenge gukwana igoro yenchira obosombi waberebo kwirananse kubwatikana no komento uko nigo bamuganirie umuraibinse ya Kenya Daktari William Ruto waswana nagati elikorora igoro ya magoli yo asekeri batebiribuna abange nigo barachi kurwara gose kubarache kuraranchara asa matuko alibusyo kubwatikana no kwirananse ase obunchiri bwabo muri kito Polycarp Okara nero gutuchakire kionga chinsa ibere asenchira iyo wikirano sekta ya bodaboda ni gebegetogo semeria okonene asa mabuta kubwatikana no butumike bw'chipikipiki je chikorokorwa asinseme yemo cha sinsemo yende Kurenganamo negati ya wana bodaboda abo twasangana barabu kurase sub county ya Masaba North nigo baereye gotagokiwa kwabo kubwatikanamo no gukiniwa kw'eligoli ya mabuta ili kurenganamo na barabu bayichanire bana bamintongorera tole kurwe mambia una twaboka go twachikorigeria mabuta twachikobeka twanya tumana tukobeka siringi 100 twamenyoka twasuka ake twanyora twarosi rigenda abana banyora kende nyomba lero twachikorigeria twanyora mabuta ga mente ga chiete sara igoro go twali gusaba nge serikali yaito andonsi asoberete gakia bana boda ngorera bare igeri stage ngi mabuna to jipikipikira rainya mambi gona kumisane kero mongino yo mali ni gwipikipiki ngote inga kuana mangana yo bosukwa ya tali nsoni esekerali go sabuchi besa tukumetia stoko na stoko ngenda bali tukani to bogo dibato meiri yo twachikomenta bali go tuakana besa ona bako namba goro bona tukumetia bogo mobo tuwete president yetu njachi tibusi eche korama gendra bona tukumetia magendra kiachi te ko korana ande bona to chande ke kabire yiga abana baitongo go bari sukuru mame gaito kuru chibesto baire sukuru ona to korera to kumetie nganse bona to ngai bona ngo kutoko chi kurenganamo na barabu nigo bagendra ko bakweremna ogukina kw'eligolira mabuta yiga nigo korat kunyara kabago konye bintu emergency ya Kenya egati yabo obogima gento bono bagendre ko bakururumbia ngonya kobori Mr President nga yoruwe biro byeito buna to kolera abana inchi ngarera muntu mutakutari kumanywera sale ochomanya bataka buna bamenye nyomba chiabo na bachandegete aba motoriri bano nchiyo magana gatua atusumbwete ebimeri bigakwa ibimeri byakura motori otokora shiringi 140 ndio ko chokorosi ikibesa kure stage chuwaka no mwana waka no kachibanda ando mugurendagera onya mabuta amendi kera kama wone tuko kiamendi ngaitoko chibo banya nabo ngo babulire serikali kwene kibunangurigererere bwikirano ligoliye liga eli ko bororobelia egurube yobogima nyerekana muna obogima nigo bwakongire kware gwanja serikali ya itoko rugoro andonsi aso igweteri ogieriga gakionje otokonye buna bana poda ndota itinande goyo koirorera igende kengwa kanite mabuta ta komenta gusi ya ito mabuta ningo tubwata to isaine mabuta arende nga yachiete nande ligoli erende nga nande liaruete ligacha komenta kware gwanja asomo yo bugwancho monene abana baitomba ita abana baitomba atamakurwe bara bagikosarie bintonka abana baitomba chigo ita baibolika abana baitomba basagoseria abakungu babo abana baitomba basagotika koira abana sukuru otokonye One no tumeko na public means no private wekaine we are crying fietio jange konyara kwira ni kuinzeira niwe eru gali si arenge cha afiri si arenge seri urwanye begete ekonye abantu baito tarinje bweka ine economy nyene kurenganamo no munyakirogo wa sekta ya bodaboda kurwa sorongoro iga rwa account Nyamira Sereta Dominic Babu nigo agendre ko bagagwichanire ngane higa asagendere ko bagakobore serikali kwene kikurigire ngane yiga bwekirano nabo igo kubwatuka mabuta so bunge edi kwira ligoligo kiana yento boiga agende ko bagoseme serikali gutumika mabuta yanyorekane emergency machiri cha Turkana unenchira yemo yo gukora umuchando yo igaha bando baito bali bakoli na twanye de jipiki ya customers you know the problem na mwana stana ngo tegara muri radio so kitura bainikirizira kafe ake no siringi ngeko muigobe let us go with the situation but now got the president yeto as he have many plans for our country nemangana ya fuel shortage ndo wada mafuta Turkanari amafuta ito narago chimuturukanari let him have a long lasting solution to these issues inko reporter igata sini kya uwanje tekya katembe kuraiga ime county Nyamira inche konkuru kwa Polycarp Okara.